Amen. Amen, amen pou zot mem. Gloire à Dieu. On passe directement à la parole de Dieu et aujourd'hui, je peux ouvrir la Bible dans le livre de Psaume 91 qui nous connaît. Amen, amen. Amen. Le livre de Psaume 91 et nou pou abord enn size ki, kelke par, li kapav enn tipe drol, me mo panse ke le Saint-Esprit kone ki li pou fer. Amen. Le livre de Psaume 91, le verset 7. Nou tou nou konn par ker sa. Thank you, Jesus, we pray. Gloire à Dieu. Tou sa mem dir mo ere, mwa enn zanfan Bondie. Dir, Dieu choisit moi, et c'est un privilège. Amen. Le livre de Psaume 91, le verset 7. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, et tu ne seras pas atteint. 1000 pou tom à ton côté, 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. Nou dir Dieu mersi pou so parol azordi. Papa, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, mo le loue twa, Seigneur Dieu, mo dir twa mersi, mersi pou lavi, pou to lagras, pou to lamour, pou to lape, Seigneur Dieu, Papa. Mo le dir twa mersi pou to lafors dan notre vie. Seigneur Dieu, Holy Spirit of God, whatever is going to be preached today, se pou to laglwar, Saint-Esprit. Nou pa la, Seigneur Dieu, pou glorifie personn, ce n'est que toi tout seul, Seigneur Dieu. Aujourd'hui, Holy Spirit of God, put your words in my mouth and let the words be like fire. And the people that listen be like when it consume. Holy Spirit of God, fall fresh on us. And we pray, Lord God, ki to pou kre enn renouvelman dan nou lavi. Dans le nom de Jésus-Christ. Amen. Amen, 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 amen. Le livre de Psaume 91, verset 7, avan ki nou al elabor ladan, mo finn met enn ti desin laba, mo demann zot de get sa enn tigit. E azordi, avan ki nou pou antam, pou nou rant dan le mesaz, li inportan de konprann ke la konesans, se enn kiksoz extrememan inportan. Zot trouv enn ti bolom pe marse, pe ale, ena enn kote, li pe rod delo. Amen. Me mo panse, mo trouv tou pe lev likou pe gete. Amen. Regard, li inportan. Ok, mo gagn sa sur internet, mo partaz sa enn tipe avek zot. Me avan ki nou al de lavan, li inportan de konprann ke la konesans, se enn kiksoz extrememan inportan. An angle, mo apel li knowledge. Amen. E parski poukwa? Mo pran lexanp. Si nou pena lakonesans dan sa dernie tan kouma li pe ale la, la, mo pou tous enn ti bout la, frer. Boukou dimoun dir koumsa, frer, me mo pa'nn al lekol. Atann, atann, atann. Atann, mo pou vinn lor la. Boukou de nou, d'entre nous, kan nou, kifer la konesans li inportan, ena boukou de pep de Dieu, zot pa kone ki ena anlevman. Ena boukou de pep de Dieu, zot pa kone ki pou fer dan bann sirkonstans spesifik. Me kan to ena enn konesans, mo pran lexanp, kan Zezi Kris pre pou retourne, nou pe prepar nou parski nou gagn lakonesans. Amen. Me azordi, boukou d'entre nou, nou melanz lakonesans avek ledikasion. Nou kapav enn kikenn ki nou edike, me nou pena lakonesans. Mo pran lexanp. Zot trouv enn dimoun ki ena boukou ledikasion, me li pe komet adilter. Mo dir, zot konpran mwa? Ledikasion pa ve dir nanye, nou pa pe koz ledikasion. Lakonesans, se kwa? Lakonesans, se ki mo akerir seki Bondie montre mwa. Amen. Nou kapav trouv enn dimoun, mo pran lexanp, li kapav ena ledikasion, me selman li pa konn swazir enn bon partner. Zot fer sa bien fer. Amen. Zot kapav pa finn swazir enn bon partner. Ledikasion pa ve dir nanye, frer. Ou deza trouv enn dimoun ki, sorry, mo dir li koumsa, li pa gagn ledikasion, me selman kan ou get so bann zanfan, so bann zanfan vinn pilot, avoka, dokter. Comment se fait-il? Se pa ledikasion sa. Se lakonesans. Amen. Nou dir konesans. Nou koup li. Nou pran ledikasion, me la, mo kone ki bann zenes pou dir mwa, frer, avan zordi mo pa lir. E ou la, mem ou touzour zorey la. Bizin aprann. Me lakonesans, se enn kiksoz plis ki sela. Amen. E azordi, nou pou pas kelke par pou kapav explik zot. E dan sa dernie tan la, nou tou dir konesans, enn zafer extra inportan. E mo atann ke le Saint-Esprit kapav ouver zot lintelizans pou zot kapav konpran. Le livre d'Osée 4, verset 6, li dir, faute de connaissance, mon peuple, il périt. Kot pena konesans, le peuple, il périt. Le livre de Proverbes 29, verset 18, e li ekrir li dan lamezon, zot kapav gete. Quand il n'y a pas de révélation, le peuple est sans frein. Amen. Et le titre de notre message aujourd'hui, c'est la connaissance et la stratégie. Amen. C'est quoi la connaissance avec la stratégie? Mo koz li, mo explik zot bien pou zot kapav konpran mwa. Get mwa enn tigit dan bann minit ki, mo kone zot pe ekrir, zot pe, ok, amen. Me get mwa kelke minit, mo explik zot enn zafer. Sa verse la finn toultan intrig mwa. Li dir mwa koumsa, 1000 pou tom a mo kote, 10 000 a mo drwat. Mwa pou et atin. Mo poz kestion, me kifer zame li dir 1000 pou tom a mo gos, 10 000 a mo drwat. Mo pa konpran sa, me ziska enn zour Lesintespri kapav revele pou nou kapav konpran sa. Se enn kiksoz vreman militer ki mo pou explik zot. Amen. E pou konpran sa, tann mwa bien, zot kote drwat, mo lir le verset de la parole de Dieu, le livre de Psaume 21, verset 9, li dir, ta main trouvera tous tes ennemis, ta droite trouvera ceux qui te haïssent. La version anglaise, li dir kelkepar, your right hand seizes your foes. Setadir ki to lame drwat ki trap to lennmi. Amen. Ekout mwa mintnan, seki Labib pe rod dir, mo explik li dan enn kontex pou zot kapav konpran. Kan mo pou gete, mo pou toultan ena enn kiksoz ki ariv mwa. Amen. Mo drwat, se plas kot mo fer fas mo lennmi. Amen. Mo pran lexanp, boukou de fwa, bann kikenn ena lepe, sipa kwa, li vir li, li oriante. Le mo exak, se oriante. Nou tou dir oriante. Nou oriant nou pou nou fer fas a nou lennmi. E regard ki li dir, fas kot nou pou fer fas ek nou lennmi, 10 000 pou tonbe. Apre, lezot kote, li dir, li pou tonbe, 1000 pou tonbe. Ki li pe rod dir? Tann mwa bien ki verse la pe rod dir. Verse la pe rod explik nou, kelkepar, Die pou lager tou nou bann batay. Me nou, nou bizin fer fas a lennmi e nou bizin konn angaz nou batay. Nou tou dir angaze. Ena boukou kikenn sove pou pa angaz zot batay. Donn mwa kelke minit, li pou enn tipe, li pou pran enn tipe lanvol, me donn mwa kelke minit, mo bizin rant dan baz la pou kapav explik zot sa. O milie di mesaz, li pou vinn boukou pli fasil. Se ke boukou dantre nou, nou gagn tandans fwir. Mo pran lexanp, mo pran lexanp. Boukou de fwa, nou dir koumsa, "E to kone, mo pou al koz ek sa misie la la, e plito nou les li." Non, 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 non. Fer fas ou sirkonstans. Parski get Labib ki dir, kan mo fer fas mo sirkonstans, Die pou dibout pou mwa. Zot bizin konn fer fas, nou tou dir fer fas. Regard ki li dir, mo lame drwat pou sezi mo lennmi. Boukou dantre nou pa fwir to sirkonstans. E nou pou res lor sa sant la dan notre vi azordi, lor sa mesaz la. Pa fwir to sirkonstans, fer fas to sirkonstans. Zot amenn? Me azordi, nou ena boukou de bann batay. Nou tou dir batay. Ena bann batay. Mintnan, seki ve pran not, pran not. Amen. Se ke kelkepar, se ke sa verse la pe rod dir, met le centre de l'attaque lor lennmi, pa sove, vire get li fran. Amen, amen. Mo redir. Vire get lennmi. Pa bizin to per. Amen. Vire get to sirkonstans. Die pou permet mwa pou regle problem zordi. Pandan lasemenn, mo dir, Segner, ki pou prese, Die kone ki li pou fer. Die konn leker de so pep, Die kone kouma li pou adres so pep. Amen. E azordi, Die, nou met le sant, nou met le sant nou bann sirkonstans. Amen. Dan dot mo, se ki nou fer fas nou sitiasion, nou fer fas parski Die pou ed nou. E kan lezot kiksoz ki pou atak nou, mo pran lexanp, kan mo fer fas mo lennmi, 10 000 pou tonbe, lezot kote ki antour mwa, Die pou lager. Nanye pa pou ariv twa. Amen. Nou tou dir batay. Mo pa pou atard mwa lor la, se ke Die pou lager. Ena, mo kapav dir, trwa tip de batay ki nou fer fas, nou tou dan nou lavi. Amen. Le premie, se ke nou et atake par le diab. Zot dakor avek mwa? Labib dir koumsa, se nou adverser. Li fer lemal, li vinn fatig nou, li avoy bann fles. Ena bann kiksoz ki li vini. Me pa bliye le liv, mo extra kontan sa verse. Le liv de Luc, chapitre 10, verset 19. Li dir koumsa, Die finn donn nou le pouvwar pou mars lor bann serpan, lor bann skorpion, sur toute la puissance de l'ennemi. Nanye pa pou touy twa. Setadir, mem le diab atake, nanye pa pou tous twa. Me ena enn deziem tip de batay ki nou fer fas, sa batay la, se par rapor a nou konsekans de nou pese. Boukou dimoun dir mwa, "Frer, priye pou mwa, frer, ki'nn arive? Frer, mo gagn kolesterol." Me kifer ou gagn kolesterol? Frer, mo kontan, sa ti laviann bouz-bouze la. Zot konn bouz-bouze? Ou pran laviann, ou bouz laviann la, pa bouze, me sa ti lagres la, kan ou bouze la, bann ti jeli. Ou kone, frer, kan ou met sa alim la, sa fonn, frer, dan ou labous. Seki bezin abstenir. Amen. Met sa dan ou labous, frer, ou kone komie bon li fer, bon pou labous. Me kan li pou vinn bon pou leker, la, frer, vinn poz lame lor mwa. Non. Li inportan de pran swin, nou dir pran swin. Die apel nou, pa li manz disi 15 zourne, apre dir, "Segner, mo deza trouv mwa kikenn lontan ti pe dir sa, Die permet nou kapav kas sa. Mo rann gras dan mo manze, mwa ki ni diabet, ni nanye." Wi, me pa kontign manz disik. Zot konpran mwa? Ena bann konsekans di pese. Le pese, li amenn enn batay dan mo lavi ki Die permet ki, kelkepar, Die pou donn twa laviktwar si to ignoran, me pa fer li. Mo pran lexanp, ou deza trouv enn dimoun dir, "Die protez mwa, beni mwa so milie semin." Mo apel sa, ce sont des cons. Le mot est un peu accéléré, mes amis. Parski poukwa? Poukwa? Parski Die, wi, proteze kan to mars lor trotwar. Die protez twa. Me to mars omilie semin, se linpridans. Fode pa fer. Zot la mem? Deziem tip de batay, se enn batay ki, kelkepar, li par la konsekans di pese. E la, trwaziem batay, aujourd'hui, on va rester sur cela. Trwaziem tip de batay, mo apel li the allowed battles. Mo koz li an kreol pou seki pa pe konpran angle. Se enn bann batay ki Die permet arive dan to lavi. Frer, existe sa. Nou va get de trwa verse pou nou baz li sur sela, epi nou va konpran azordi poukwa nou pe al sur sela. Amen. Azordi, ena bann sertenn batay ki Die permet. Zot kapav ouver zot Labib e osi, kelkepar, zot kapav pran not, zot kapav lir li alamezon. Le livre de Jérémie, chapitre 4, le verset 11. Suivez-moi bien. Pa distrer lor sa bout la. Nou ena trwa tip de batay. Lediab fer latak. Deziem tip de batay, par konsekans o pese. Nou ena trwaziem tip de batay ki ena defwa Die permet. Nou tou dir Die permet. Amen. Maintenant, le livre de Jérémie 4, verset 11. Mo finn met li an de version. Enn version franse ek enn version angle. Pa gagn traka. Nou pa koz angle isi. Nou pran referans, me nou pou explik an kreol pou tou dimoun kapav konpran. Amen. Pa inkiet zot. Mo vreman kontan. Set legliz kontan bann dimoun ki, malgre zot pena ledikasion, me zot persevere. Amen. Ledikasion pa fer diferans sa. Kontan Bondie ki kre ladiferans. Amen. Li dir, un feu brûlant souffle des lieux élevés. La version française, nou pa tro konpran li, me nou pou lir li dan la version anglaise, zot kapav konpran. Un vent brûlant souffle des lieux élevés du désert sur le chemin de la fille de mon peuple, non pour vanner ni pour nettoyer le grain. Mais regarde la version anglaise. Mo pou lir li an angle, mo pou explik zot li an kreol. A scorching wind from the barren heights in the desert blows towards my people, but not to winnow or cleanse. A strong wind, too strong for that comes from me. Seki ena bann divan ki Die avoye. Bon, pran lexanp, le liv d'Amos, le chapitre 4, ekrir li, le verset 6, 7 ek 8. Amos, mo vinn enn tipe vit parski mo pou bizin res lor enn size extrememan inportan. Amos, le chapitre 4, le verset 6, 7 ek 8, Die dir, mo finn donn zot enn lestoma vid. Mo finn fer zot mank dipin. Mo finn retenir lapli. Malgre tou sela, zot pa revinn ver mwa. Zot konpran mwa mintnan? Ena bann kiksoz ki Die permet dan nou lavi. Zot pe pas dan bann sirkonstans kapav paret difisil, get to kamarad, dir li, "Jumbo." Nou pou aprann kiksoz. Ena bann sirkonstans ki nou pase dan nou lavi. Ena defwa, nou apel sa bann batay ki Die permet. Ena bann kiksoz ki Die permet dan nou lavi. Ena bann kiksoz ke Die atir latansion. Ekrir sa, seki pe ekrir, epi nou pou res lor la. Die permet bann kiksoz arive dan nou lavi pou de rezon. Die permet bann kiksoz arive dan nou lavi. Mo pran lexanp, frer, zanfan la, mo pe priye pou li, pa pe sanze. Segner, ayo papa, mo pe priye twa, madam la, mo pe priye pou vinn legliz, li pa pe vini. Segner, poukwa ena sa bann batay la? Ena de rezon ki pou ena sa bann batay la. Premierman, Die anvi ki montre nou kiksoz. Nou tou dir aprann. Ena enn soz ki mo extra kontan. Kan Die permet twa mars lor enn falez, tann mwa bien sa pou ed zot boukou. Kan Die permet twa mars lor enn falez, ena de kiksoz ki Die pou aprann twa. Die pou aprann twa, swa li protez twa, swa Die pou aprann twa kouma anvole. Zot konpran mwa kouma mo pe dir? Tou sa, ena bann sirkonstans dan mo lavi, ena enn rezon sa. Amen. Premie, tann mwa bien, tann mwa bien. Boukou kikenn, mo panse, pe pas dan bann leprev. Zot pa pe konpran, zot pe rod repons, pe priye, pe demann Bondie. Jumbo, dir to kamarad, Jumbo. Pa ti mesaz sa, sa. Die anvi montre twa, dir Die anvi montre mwa. Dezieman, kan ena bann leprev dan to lavi, Die, tann mwa, mo koz dousman, Die anvi atir to latansion lor enn kiksoz. Kan Die anvi atir to latansion lor enn kiksoz, se ke Die anvi ki to reflesi, li lev enn ti lame, li dir, "Oh, pran kont sa. Ena kiksoz mo anvi montre twa ladan." Amen. Mo pa kone ki sirkonstans zot pou pase, me zot kapav pe trouv mwa, kouma dir, "Frer Vin, mo pa pe konpran, mo pe perdi." Me Die finn donn mwa lagras, mo pou explik zot li antan enn temwagnaz. Amen. Zot la mem? Amen. Zot la mem? Kan mo pou explik zot antan enn temwagnaz, zot pou kone kot nou pe ale. Nou tou dir koumsa, ena bann batay Die anvi atir nou latansion. Amen. Mo pa mem pa kone ki mo pou dir. Mo anvi donn enn temwagnaz. Me mo anvi explik zot sa, sa pou ed zot boukou. Dir, mo pou aprann kiksoz. Amen. Ti ariv enn moman, nou ti ena de zanfan. Ti ena Jesha ek Shelia. Zour ki nou pe prezant Shelia, nou gagn profesi dan nou lavi, Die pou donn nou enn garson. Mwa ek Vini, nou retourn lakaz, nou get dan nou figir nou kamarad. Nou pa tro krwar, parski nou ti fini plan pou ena de zanfan. Swiv mwa bien. Ariv le zour, enn an apre, enn ti zafer paret. San ki nou kone. Mintnan, avan al fer bann eko pou al kone, nou fini kone, Die inn dir, nou fini kone enn garson. Gete, nou kone enn garson. Garson ne, siper, tou dimoun kontan. Enn temwagnaz, sa pou donn zot enn plis ankor. Pou nou, nou ti al dan enn plas, dan enn klinik, ena kikenn ki vini, san ki nou pey enn sou, ki nou vini pey tou sa pou nou. Parski se Die ki azir. Ena boukou bann kiksoz, akoz sa ki mo kontan mo Bondie, parski mo trouv lame Bondie dan nou lavi. Li reel, Die reel pou nou. Mintnan, ariv enn sertenn moman, zanfan pe grandi. Tann mwa bien. Frer, ki ou pou al dir la? Lanfan pe grandi, kan li pe grandi, li pe grandi an statir, me selman ti ena enn ti problem. Pa de sante. Li ti kontan plore. Ti extra kontan plore. Tann mwa bien. Telman plore, plore, kan li plore, li plore. Wa! Wa! Mo dir li aret plore. Wa! Tou, tann mwa bien, zot pe riye, pou mwa, ti ena pa. Mo pou explik zot poukwa. Tou mo bann vwazin vinn avek mwa, Irvin, ena ki problem avek to zanfan? My heavens. Vinn legliz. Vinn legliz, tann mwa bien, sa ki dir ou mwa, kan ou pa kone ki pou dir, manz enn tingam. Zot kone ki malad, dezan dir mwa ek mo madam, ti ena lonksion dan legliz, kan ou zanfan koumans plore, lonksion inn ale. Pran sa kouto la, desir leker lakaz. Labous ferme. Pa pou dir nanye pou lape legliz. Plore, plore, plore. Mo pe dir zot enn zafer, ariv enn zour, mo deside. Mo konsakre mwa enn semenn, mo fer lonksion li, mo pran li, mo fer lonksion li, mo priye pou li. A mo satisfaksion, nanye pa'nn arive. Nanye pa arive, nanye. Konsakre, priye. Fini priye, mo liye, sase tou kalite demon, mo pran depi enn kote, mo liye. Mo vini liye, sase, sase, liye, tase, liye, Segner delivre. Delivre zanfan, res trankil. Apre 5 minit, wa! Wa! Mo dir, Segner, ki arive, Segner? Mo met lafwa, mo dir, ena kiksoz, mwa, antan paran, mo mal fer, ena kiksoz pa pe bon, kiksoz pran, mo pe dir zot enn zafer, sa ant mwa ek Bondie. Mo pran tou lien ansestral ki kapav existe, mo kase, mo fini, me mo pas dezer, dezer dan lapriyer. Segner, delivre li. Wa! Wa! Ariv enn zour, mo kontign loue, ador Bondie. Enn bo zour, li pe plore. Li pe plore, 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 plore. Ti enn batay, sa. Bon, lespas zot pe kapav konpran, pou mwa, se ti enn batay. Plore, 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 plore. Wa! Wa! Pa gagn traka, mo kontan, mo. Wa! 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 A se moman, Die get lafidelite. Mo dir, to ena lesouf, twa, piti. To ena lesouf, twa. Mo dir, zanfan, mwa, mo dir, mo pena sa lesouf la, mwa. Enn kalite lesouf, lesouf, enn lavwa dir mwa, met enn zafer lor so labous. Mo dir, se kwa? To ena enn extra lesouf, twa. Lavwa la koze, li dan so lien, mo pou dir. Lerla mo dir li koumsa la, e tann mwa bien, se enn kiksoz ke swa ou fer li, swa ou pa fer, ou bizin ena lafwa pou fer. Mo get li, mo dir, met enn kiksoz dan to labous. Mo fini pans mwa, mwa, zot pe konpran mwa, koz mo pe ale la. Mo get twa, mo dir, ok, ena de kiksoz. Linstriman la, se anviron 75 000 roupi. Mo dir, si mo azarde, qu'est-ce qui se passe? Mo dir, Segner, mo fer twa konfians. Li met sa dan so labous, enn semenn, de semenn, li ale, li al aprann so lamizik, li retourne. Kan li retourne, so profeser dir mwa, ena dan so vant sa. Laleson, boukou de fwa nou mal oriant kiksoz, devwar. 1000 pou tom akote, 10 000 a ta drwat, to pa pou trouve. Me selman seki inportan de konpran, kouma to pe trouv sa. Frer, garson la pa pe sanze. Ena enn rezon. Li pa pe sanze, frer. Ena enn rezon. Frer, mo finans bloke. Ena enn rezon. Pourquoi? Dieu pe rod atir to latansion. Boukou de fwa, zot kone, ena de fwa, mo pran li enn dialog sa. Mo pa gagn so traka, me selman enn dialog sa. Si ou get Satan, ena de fwa li plore, bon, li donn tou zafer zot met lor mwa. Mo pou met ankor, li pa gagn. Tou zafer pou mwa. Pa pe dormi aswar, mwa. Tel zafer pa bon, mwa. Ekout mwa, nou met enn balans. Ena de fwa, se nou osi, ena de fwa, Dieu permet ki nou trouv enn kiksoz. Frer, mo finans pa pe dekole. Me pourquoi? Poz-twa lakestion. Mo pa pe kapav. Dieu pe tir enn pavion. Eski to fidel dan to ladim? Eski to pe zer to finans bien? Zot la mem? Olie d'aste enn jean ki 200, 300 roupi, li kouver to lekor bien, to pou bizin al aste seki 3000, 4000 roupi. Me ariv lafin di mwa, qu'est-ce qui se passe? Ah, boukou pa kontan mwa la. Ena bann kiksoz ki nou bizin poz, nou tou bizin poz kestion. Nou bizin retourn dan noumem, poz kestion, serse. Si nou pe trouv problem la pe reperkite, asize al reflesi. Ki pa pe tourn ron? E 1000 pou tom a to kote, 10 000 a ta drwat, vir to figir, oriant twa e al rod kot lasours problem la ete. Zot amen? Ena enn lasours problem, al rod li. Zot la? Amen. Et comment on va terminer aujourd'hui? Lor enn kiksoz. La plus grande question, mes frères, ki mo pe bizin fer, frer? Kot sekre la ete, frer? Kouma mo kapav konn sekre la? Sa sekre ki mo pe donn zot la, mo leve tonbe ar sa. Pou mwa, sete enn obstak. Pou mwa, sete pa fasil. Me kan mo gagn lasours la, zordi, mo pe pran enn soup, mo pe donn zot manze. Amen. Aster kan nou pas ladan, zot la, get mwa, get mwa, get mwa. La, mo vinn enn tigit mesan, sa, enn tigit, kalm mwa, 1 minit, 1 minit, mo vinn enn tigit mesan. Mo pa kapav, mo pe donn zot sa sekre la, zot pran li, zot met li dan poubel. Li pa pou bon. E nou kone, tann mwa bien, li difisil pou pran nou bann perl. Mo kontign verse la. Pa zot sa. Ah, pa zot la, zot pe get mwa traver. Pa zot, mwa pe dir zot la. Me li inportan de pran sa, met an pratik dan zot lavi. Nou ena trwa kiksoz ki nou pou al gete, ki pou ed zot, nou pou terminn sur sela. Trwa kiksoz ki nou pou al gete, sa pou ed zot, pou zot kapav konpran ki pe bizin fer. Me avan toute chose, ena listwar d'enn lerwa. E listwar de set lerwa, se lerwa Josaphat. Tann mwa bien, nou sanz enn tipe stratezi, nou koz ek legliz, seki live, zot kapav pran li, pa enn problem. Zot kone, boukou de fwa, nou, bann serviter de Die, nou pran boukou kiksoz, nou vinn donn zot. Me boukou de fwa, nou kapav dir, dan lamwatie, dan manze ki donn zot la, lamwatie, nou pa trouv li. Li inportan pou dir zordi, mo fer li mwa, mo pa pou dir pou fer dir, mo koz pou mwa. Sak fwa ki nou pou prese, mo pou donn zot enn devwar. Celui qui taise, taise à jamais. Mo pou donn zot enn devwar, parski pa kapav gagn tou zafer fasil. Nou koz lor sa pep la, sa pep la, la, Die interese ek sa pep la. Pa kapav met pe vinn legliz, vinn legliz, Labib pa pe ouver, e seki pli zoli, mo kontan trouv sa, se zis kan frer vinn, pe vinn rann vizit, Labib vinn lor salon. Zot la? E kan nou get Labib la, Labib la nef ek prop. Kan li nef ek prop, nou kone ki zame servi li. Zot la mem? Li inportan de lir. Mintnan, inn ariv ler, ekout mwa, nou pe vir dan le dernie tournan. Nou pou vinn serye avek legliz aster. Amen. Le mo exak, ou pe dir li, nou pou vinn biznes avek legliz. Amen. Pa ou fer biznes, pa sa ki mo pe dir la, hein? Nou vinn serye, serye, nou pou koz serye, serye, parski inn ariv ler pou pran zot lam. Parski kan mo pou rant dan lesiel, mo pou rantre parski mo kone. Mo pou fer mo zefor, mwa e ma fami, nou servi mo Leternel. Mo le trouv zot tou ansam. Mo pa le enn res par deryer. Enn mo pa le. Si enn inn reste, inn pas dan latribilasion, inn mont lao, mo tourn so zorey kan li vini. Zot konpran ki mo pe dir? Tou bizin la, tou bizin. bizin la. Amen, amen. Parski li inportan, lam la li inportan. Aster mo donn zot enn devwar. E ki devwar? Ayo frer, mo espere semenn prosenn zot tou vini. Amen. Zot pou al lir tanto, enn semenn zot pou ena pou lir li. Tou seki mo pou fer, li pou sorti dan le liv de 2 Kronik 18, chapitre 18, chapitre 19, le chapitre 20. Trwa sapit, nou gard li, nou pa donn tro boukou devwar, tansion zot sove. Nou gard li, nou gard li ti pti, simple, me zot pou al lir alamezon le liv de 2 Kronik, sapit 18, 19 ek 20. Zot pou fer li kouma enn devwar. Amen. De lame tape fer son. Amen. Zot ena dir amen, nou la, hein? Amen. Ale. Listwar de rwa Josaphat. Alafin, nou get trwa kiksoz ki Josaphat finn fer. E nou pou elabor lor la. Amen. Nou pran listwar, mo explik zot ki arive. Josaphat ete enn kikenn ki mars dapre le regleman de Die, seki Labib li dir nou. Amen. Li finn alie li a Akab atraver enn maryaz. Ok? Li finn al lager okote d'Akab dan enn batay. E omilie de sa batay la, tann mwa bien, Akab dir li koumsa, abiy twa kouma enn lerwa, rant dan batay la. Zot konn listwar sa. Rant dan batay, kan li rant dan labatay, e bann la pe vinn atak li, li kriye, Die inn delivre li, parski so leker ti drwat avek Die. Lerla, Akab dan pe rod sove, pe rod fer so kamarad vinn enn pantin. Enn dimoun nek tir enn fles o azar, sa aterir la, o defo de so kiras, savedir omilie la. Boum! Akab mor. Lerla, Josaphat retourn lakaz, kan li retourn lakaz, enn profet, Mise, vinn apros li, e, pardon, se pa Mise, enn profet vinn apros li e dir li koumsela, e to Die pa dakor, tann mwa bien, li inportan. Die pa kontan to melanz twa ek bann dimoun ki fer move. Nou redir, Die pa ole ki to melanz twa avek bann dimoun ki fer move. Amen. Mintnan, qu'est-ce qui se passe? Li koumans met enn lord, mo pe rakont zot listwar, hein, 18, 19, 20. Li koumans met enn lord dan lazistis dan so pei, e li finn dir bann ziz koumsa, zot gagn, zot bizin ziz kouma bizin zize. Sinon, Die pou pran zot an kelkepar, Die pou ziz zot kouma zot pe zize. Le chapitre 20, ena bann kikenn vinn lager kont li, le fils de Moab, e le fils d'Ammon, les Maonites, finn met la, fer li lager. Le livre de 2 Chroniques, chapitre 20, le verset 15, li al demann Bondie, li met enn zenn ek priyer. Li al demann Bondie, li dir Bondie koumsa, Segner, ki mo pe bizin fer dan sa sirkonstans la? E regard ki Die reponn li, ne vous effrayez point devant cette multitude nombreuse, ce sera pas vous qui combattra, ce sera Dieu. Die konbat pou li. E kelkepar, le livre de 2 Chroniques, chapitre 20, verset 22, li met enn lekip de louanz, d'adorasion. Kan li met enn lekip de louanz, d'adorasion, kan bann la pe loue, pe adore laba, isi pe gagn laviktwar. Amen. Isi pe gagn laviktwar. E kelkepar, nou pou al gete mintnan trwa kiksoz ki ti vreman santral pou Josaphat, e sa li pou et inportan pou nou dan nou lavi zordi. Trwa kiksoz pou zot gagn zot viktwar. Zot pare? Gard sa trwa kiksoz la pou zot gagn zot viktwar. Zordi zot kapav dir, frer, mo pa pe konpran sirkonstans, frer, mo pa pe kone ki arive, tro lontan sa batay la, mo fatige ek sa batay la, mo plin. Ena defwa Die tir enn papiyon. Ou kapav liye, sase gramatin ziska tanto, me tan ki ou pa, ou lizie ouver, Die pou revel ou sa. Die pou revel ou. Zot pre? Dan 5 minit, mo termine. Premie kiksoz ki Josaphat ti bizin aprann, premie kiksoz, se koup tou dimoun ki pa neseser dan to lavi. Amen. Kan Die Sherman ti pe plore, ariv enn ler, bann la kriye, mo vwazin, "Abi!" Mo dir, "Mimi, res trankil, ferm lanet, madanm." Zot pou kriye, ki zot pou vinn dir? Amenn garson, dabitid dir mwa, amenn garson la, amenn li, amenn li, mo montre li toutou la, montre li toutou, fer li gagn per. Akoz li tro plore. Ou krwar mwa, papa, mo donn mo dir li koumsa, mo donn mo piti la, pou al pran toutou, fer li gagn per. E ou pe pa dir mwa. Zot pe konpran ki mo pe dir zot la? Koupe, nou tou dir koupe. Dimoun ki vini, vinn demann mwa, ti ena lonksion Bondie, ti pe manifeste dan legliz, kouma to zanfan plore, lonksion inn ale. Amen, frer. Gloire à Dieu. Ki bizin fer? Koupe. Zot kone mo bizin zot fran, mo pena bon kamarad. Mo bon kamarad, se mo madam. Parski mo ena tro boukou kamarad kamaron. Res ek to Bondie, fer li vinn to kamarad, ase sa. Si to ena Die, ase. Ena boukou dir, pardonn mwa, pardonn mwa, pardonn mwa, mo zame tann sa. Boukou dir, mo tone kan mo pou marye, mo amenn mo kamarad dan lakaz, nou manze, nou fer enn ti dine. Kamarad to pou amene pou kokin to madam pou ale. Amene. Amene dan lakaz, amene manze, dine ansam. Oh, sa va, to bien, mwa, to bwar de drink, to fini sou. Lot la fer. Ah, fer, ou dir sa dan legliz koumsa, wi, on di dan legliz koumsa, pa fer betiz. Labib dir twa pa konfie twa dan lom. Amen. Konfie twa an Die. Amen. Dan plas to pe amenn li pou fer enn dine, invit Lesintespri, to fini dine ek to madam, ferme, lave lasiet, nou loue, nou ador Bondie, pas enn ti, met enn tipe dan worship, rann gras a Die, loue, adore, nou tir enn tigit Labib, nou lir, asize, asize ek ou madam, sorti al enn tigit kot dan ek ou madam. To pena drwa fer sa, al fer, mwa mo pe dir ou. Sorti enn tigit. Mo ti kontan trouv tou le manm de legliz, misie, madam selman. Wa, touzour kan ena 60 an, frer, mo ena 60 an, mo lamour dir, me lavi koumans a 60 an. Rose wale, sa kan mo ti bani, mi tone enn zour kan mo perdi mo letan, to kontan, mo dir, wi, mo seri. Li inportan, li inportan de viv zot lavi. Frer, fode mo gagn enn trip mwa dan Dubai, lerla mo pou kapav kontan mo madam. Al dan Kwin Trwa Mamel. Mont enn tigit lor Montagn Trwa Mamel. Regarde la beauté de l'île Maurice, kouma ete. Al lamer. Zot kone kouma bon, ha, la, si enn tigit. Zot kone, ena defwa, pardonn mwa, mo dir li, mo dir li, mo dir li, mo dir li. Ena defwa, mo madam bizin gard deryer mwa. Ou kone ki li fer, li pran so pla legim, mo pe fer zafer deor, li vini, li koupe li, pou gagn dialog. Li gard deryer mwa pou gagn dialog, kan nou pe roule dan loto, kan nou pe ale la, sa enn bon moman pou mwa, mwa asize, li koze. Nou pa gagn letan koze, koze papa. Parski kan ou pa koze, kan pena kominikasion dan enn koup, li vinn danzere. Kominikasion ki gard ou koup anime, koze, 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 koze. Frer, mo vinn vie, mo pa anvi koz ar li. Kan mo rann vizit, ou dir mwa, frer, ok, mo pou pase, mo asize, fer counselling, si pa li pran 2 er tan, 3 er tan. Koze! Ou bizin koze. Zot amen? Bon, dialog pa ti koze la. Dialog ti kou? Nou perdi pwin la. Koupe! Pa bizin met boukou dimoun dan ou lavi. Koupe, papa. Dimoun ki diminie ou lavi. Kone, ena de kalite dimoun. Dimoun, mem kouma ou ete, ou met enn vilin rob, ou kapav ou rob a fler, gro, gro fler ladan. Li dir, get sa fler la, kouma zoli, mo ser. Die beni ou. Li ankouraz ou. Ena lot dimoun, dir, tay sa, enn ti ka mete to fler, ata mo kapav enn bouke fler, to fler la. Kan ou gete, ou dir, get sa, tay, mo aste enn linz pou mo mete, mo la finn dekouraz mwa. Wi, bien sir. Mo gou sa. Mo gou, mo kontan met fler partou. Omwin ti ena enn dimoun dir mwa mo fler zoli. Enn sel ta omwin. Koupe! Koupe! Ena enn move zafer pe deroule Facebook. Tou dimoun ena enn long lalis lor Facebook. Ou ena 3200 friends. Ou deza zwenn zot? Non. Ou kone kisannla sa? Non. Ki sa bann dimoun la sa? Non. Longer ki boukou lalis la. Ou kone kouma ou teste zot, fer zot tanto. Nek avoy zot enn ti mesaz, ou tou my friends, nek avoy li, mwa, nek broadcast li partou. Zot kone, mo ena enn ti problem de finans, zot ti kapav nek donn mwa 300 roupi avek zot, pou gete komie pou reponn. Ler ou dir, I have friends on Facebook. Donn mwa enn friend. Mo prefer enn vwazin ki kan mo dan problem, eh, vinn, to pena kas, mo pena kas pou donn twa, be atann, mo gagn ti manze, mo donn twa. Aret frekant dimoun. Wi, me mwa, mo gou sa. Ale, mo termine. Deziem. Deziem kiksoz, boukou kretien pa pas letan pou al demann Bondie. Ou deza omwin pou demann kiksoz dan ou lavi, ou pas pandan bann semenn pou pran desizion. Pou mwa, personelman, mo anvi ankouraz zot. Ena defwa nou priye, nou pa gagn repons. Me atann. Demann Bondie, demande. Boukou dimoun dir mwa, frer, ayo Segner, mo priye, ta Segner, si mo pou kontan sa tifi la, Segner, montre mwa. Li enn sa. Li enn sa, li enn sa. Bondie, li enn sa. Eski nou atann? Demande, ekoute. Dir, Dieu, revel mwa atraver enn rev, enn sonz, montre mwa ki mo bizin, eski se enn bon desizion mo pe pran. Sirtou bann desizion ki, pou pran lexanp, enn ti desizion ki nek tourn dan gos, dan drwat. Me bann desizion ki gran, bann kikenn to pou swazir dan to lavi, ki direksion to pou pran, kot nivo, ki nivo de to travay to pou ale, ki travay, tousala ou bizin priye, demann Bondie sa, papa. Pa nek pran desizion pou enn wi, pou enn non, apre ti trouve. Li pa bon. Li pa bon. Mintnan, enn lamod sa. Zot sanz misie, madam, an de sosiete. Non, dan lev de Dieu, pa fer sa. Dan le royaume de Dieu, non. Ou swazir kikenn pou lavi. Mo kapav kontigne, nou ti dir demande. Trwaziem, au milieu de to sirkonstans, mo termine, to bizin aprann. To bizin aprann kontign loue, ador Bondie. Amen. Parski kan pli to loue, to adore, Josaphat, li pe al lager touzour. Kan le peuple de Dieu fer zot devwar, mo pou fer le plaisir de vous joindre mardi et vendredi pour vous demander si vous avez fait vos devoirs. Ouais, ouais. Ceux qui ne sont pas là, on va se rencontrer dimanche. Amen. Si vous vous sauvez, je serai à votre maison. Amen. Pour vous demander, est-ce que vous avez fait vos devoirs ? Zot napa pou sa. Zot napa. Amen. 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 Mo termine. Trwa kiksoz, koupe, demann Bondie e kontign loue, ador Bondie. Ki ke se swa, ou kapav pe trouv, mo dir zot fran, dan bann moman parey, mo pa ti ena solision. Mo ti retrouv mwa momem, mwa ek mo madam, nou priye, nou sers Die, nou kontign, personn pa dekouraz so kamarad. Nou dir, li pou grandi, li pou grandi, li pou grandi, li pou grandi, li pou grandi. Me nou kontign loue, adore, nou kontign servi Bondie. Pa la pe pike, nou kout, nou manz. Mo kontan, mo dir. Amen, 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 amen. Bon, pa mo madam ki mo pe gete la. Mo pe gete mo zanfan. Non, mo pe panse mo pe gete madam. Ale, madam. Seki mo pe dir, mo pe explike, gard zot, gard zot dan lalouanz, ladorasion. Ki ke se swa ki pe pase, loue, ador to Bondie, to viktwar li la. Amen. To pas dan enn sirkonstans, glorifie Bondie. To finans to asek, glorifie Bondie. Ena enn sirkonstans de maladi, glorifie Bondie. To pa pe konpran, glorifie Bondie. To pa pe kone kot to enn lakrwaze, kot to ale, res dan lipie Bondie, lanwit, lizour. Die pou get to fidelite. Li pou ouver lekliz des cieux pou vinn reponn to lapriyer. Pa bliye ki Die ti dir Daniel, le premie zour ki to finn priye, to lapriyer finn et antandi. Me ena bann blokaz dan lemond spiritiel. Me mo finn vini pou vinn dir twa ki finn prepare. Zot lamem ki mo pe dir zot, ena defwa nou tarde parski poukwa? Die ena so letan, so moman ki li pou dir twa. Me parey kouma enn zanfan, mo pran lexanp, mo terminn sur sela. Parey kouma enn zanfan, enn paran, inn dir li kouma, si to pas lexame, mo pou donn twa enn portab. Si to pas lexame, mo pou aste enn bisiklet pou twa. Zanfan la bizin prouv seki li demande. Amen. Si mo pou pase, mo get twa, to pe aprann, to fer bon zanfan, mo get twa, to lexame, rezilta vini. Paran la pa get zis sa rezilta la, li. Li get so progre pandan tou sa letan. Parey koumsa, omilie kan to dir, Segner, donn mwa enn kiksoz. Segner, sanz sa madam la, Segner, pou mo kapav vinn pli pre avek twa. Omilie, kan to dir sa, vinn ziska lafin, Die pou gete ki to fer twa. Pa nek priye apre res lakaz. Pa nek priye dekouraze, sa zame pou sanze, zame pou sanze, zame, zame pou sanze. Segner, mo loue, mo adore, zame pou sanze. Segner, mo glorifie, zame pou sanze sa. Die pou gete ki to pe fer. To res pozitif. To kontigne. E mintnan, mo dir zot enn zafer. Akoz de sa, 1000 pou tom a to kote, 10 000 a ta drwat, to pa pou et atin. Get to sirkonstans dan so lizie. Amen, amen. Ou pou gagn laviktwar. Amen. Zot amen? Amen. Mo sanz tit di mesaz. Le tit ete Knowledge is Strategy. Knowledge and Strategy. Lakonesans e lastratezi. E nou sanz tit la. E mo panse mintnan ke lakonesans e lastratezi. Amen. Knowledge is strategy. Seki mo pou demann zot, ena lakonesans de Die? Priye, demande, serse, ena kiksoz kelkepar par la. Ena kiksoz kelkepar par la. Rod li lor zot zenou. Pou mwa, mo terminn lor enn kiksoz. Nou ti vreman kontan. Nou, bann serviter de Die, trouv enn legliz ki koumans retabli bann kiksoz. Bann sirkonstans ki pandan dezane pe lager, pa pe konpran. Pe trouve. Ki kote Die pe atann to leker sanze. Ayo, li pa pe sanze sa zanfan. Non, sanz pou twa avan. Die pe anvi fer enn travay dan to lavi. Cherche e kone ki Die ena. Eski nou pe se met debout azordi, se matin? Thank you, Father.